Kunezintaba, siqinile kunezintaba, nokuba ziwa izinkanyezi, kodwa zingewi izethembiso, zingewi izethembiso, izethembiso zeNkosi uJesu siqinile kunezintaba, siqinile kunezintaba, nokuba ziwa izinkanyezi, zingewi izethembiso, zingewi izethembiso, zingewi izethembiso qha, zingewi izethembiso qha, zingewi izethembiso qha, zingewi izethembiso, zingewi izethembiso qha, zingewe zethembiso qha, izethembiso zeNkosi uJesu. Hayi mo, siqinile kunezintaba, siqinile kunezintaba, nokuba ziwa izinkanyezi, hayi bo, singewi izethembiso, singewi izethembiso. Sifike ke esikhathini esihle sezwi likaNkulunkulu. Amen. Izwile ukuthi sihanjelwe. Amen. Umfundisi wethu uqhamuka eMabatho. Our pastor is from Mabacho. Igama lakhe His name uLazola Pastor Lazola Onwelo. Wangwelo. Amen. Ubecabanga ukuthi ngizawuhluleka ukubiza wokunwelo. That I was not going to be able to pronounce Wangwelo. Uthi lapha eMabatho bavele bathi ntate Mruti. Mabacho, they just call him Tate Moruti. Bayehluleka ukubiza lesi sibongo. Difficult to pronounce his surname. Umfundisi wethu ke una 25 years eshadile. He has been married for 25 years. Praise God. Unezingane ezimbili. Blessed with two kids. Amen. Mhlawumbe umama siyombona ngenye igame. Maybe we will meet the wife some other time. Amen. Ukhulela kuleya ndawo yaseMdantsane. He grew up in Tanzania, East London. Ngifuna nje ukukhuluma kancane ngale ndawo yaseMdantsane. I want to touch just a bit about this area of Tanzania. 1950 utata uBhengu ushumayele East London eMdantsane. Babu Bengu was preaching in Tanzania in 1950. Ubaba uBhengu kungasinhloso yakhe yokwakha amabandla. It was not his original intention to build churches. Utata uBhengu wayethembele ukuthi amise amatende. His work was just to do crusades on tents, Yes, njengo Pastor Bonke. just like Pastor Bonke. uNkulunkulu ufike East London usebenza ngendlela emangalisayo. But what happened with the God's exploits in East London? Uthi umfundisi Matroshe Pastor Matroshe, i Department of Works the department in the year works, nayifuna ukuqasha abantu yayithumela umlayezo eEast London kwi-office yethu. When they were looking for people to employ, they would send a message to our office in East London. Bababonile abantu beguquka beletha izinto ezibiweyo. They had seen people converting and transforming their lives, Base bathemba ibandla lethu. and they began to trust in our church. Ubaba uBhengu nayiqeda ushumayela After Pastor Beng was done preaching, usediliza itende. and when his tent was leaving the place, Zokhumbula inkonzo zamawisili nezinkonzo zonke ezikhona kulaa ndawo. All the mainstream churches that were around the place, Labo bantu bayasindiswa bayaguquka. They were all converted. Utata uBhengu naye sewisitende. And when he was leaving the area, Bayabuza ukuthi manje thina sizoyaphi. They were asking, "So what then, where do we go?" Ngoba uma bebuyele enkonzweni zabo soze bafumane obumnandi. Because they will not get to experience this at their own local churches. That is why kwase kwakhiwa inkonzo kaGinya Zonke East London. That's when the Ginyazonke Church was built in Tanzania. Lela bandla libe i-role model yethu. It became our role model as the Ubaba uBhengu wafundisa kwela bandla. Babu Bengu taught a lot at that local church. So ke yilibandla ebesibhekela kulo. That used to be our point of reference. Siyabonga ke ukufika kwakhe kungivusela lezo zinto. His arrival has just brought back those memories. Sizomphakamisa ke. We are going to ask him to come forward. Ngicela ikhwaya I will request the choir imsukumise ngondiyakholwa. To sing and lead us with Undiakholwa. Aba Nangu Yesu Kristu nya na wakhe. Ngaphantsi koPontiyusi Pilati, wabethelelwa emnqamlezweni, wafa, wangcwatshwa, wehlela eHadesi. Uthe ngomhla wesithathu wabuya wavuka ekufeni, wenyuka waya ezulwini, apho ahleli khona ngasekunene koThixo uYise onamandla onke. Wonke ahlele khona sekukweba abahleliyo nabafileyo. Ndiyakholwa kuMoya oyiNgcwele, nayirhamente ngcwele kulo lonke ilizwe, nakubudlelwane babangcwele, nakukuxolelwa kwezono, nakukuvuka komzimba ekufeni, nakubomi obungunaphakade. Amen. Haleluya. Mandithathe lithuba ke Let me take this opportunity ndibulise ootata, to greet the fathers, ndibulise oomama, greet the mothers, ndibulise abantu abatsha, the youth, Sunday school, Sunday school, egameni lenkosi yami enguYesu Kristu. Amen. name of Jesus, amen. Bendibulisa abangcwele bonke egameni lenkosi uYesu. Amen. Ndafunda I have learned uba apha enkonzweni that here in the church, uamen woqala uba mncinci. the first amen is always low. So funeka uphinde ufune wesibini, Now you must go to fetch the second one. then ke uzawufumana uamen. Then you will get the real one. Haleluya. Njeba sekutshiwo, As it has been mentioned, ndiphuma eMabatho, I am from Mabato eMafikeng. in Mafikeng. Uzawuba ngunyaka wesithathu ngoku ndiphaya. This is going to be my third year there now. Sibonga uThixo kakhulu. And we thank the Lord. Sibulele leadership isamkele kakuhle izolo. We thank the welcome we got from the leadership yesterday. Nomfundisi bendimbonile bekhona. I also got to meet the pastor. So we are really grateful to the Lord. Siyambulela kakhulu kuThixo. Hallelujah. Andizukuthetha ke into zininzi. I'm not going to say a lot of things. Andikabi namabali kakuhle. I don't really have enough stories. Xa ndinamabali ke ndizawuzama ndizanibalisela, When I have gathered enough stories, then I will come and narrate. kodwa andikabi nawo kakuhle. Now at the moment, I don't have. Siyambonga ke kakhulu uThixo. We thank the Lord. Amen. Amen. Masiye elizwini lenkosi. Let us go to the Word of God. Hallelujah. At least noko ndineveki apha. I will be spending a week with you. So uba ngaba ndiqudizile namhlanje, If I mess it up today, at least ndisine chance yokwenza corrections. at least I can get to correct during the week. Hallelujah. Amen. Siyayibonga ke inkosi. Ne leadership ye region le yethu Even our regional leadership, baye bandifonela bathi bayandamkela ke kwi region le. they have phoned me and welcomed me. Amen. Amen. We are really grateful to the Lord. Siyambulela kuThixo. 1 Corinthians chapter number 1 verse number 17 and 18. NgabaKorinte bokuqala chapter Wow. chapter number 1 verse Verse number 17. 17 and 18. Can somebody read? For Christ did not send me to baptize, but to preach the gospel, and not with words of eloquent wisdom, lest the cross of Christ be emptied of its power. For the word of the cross is folly to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Kuba uKristu. Sefapano sa Kreste sa fetolwa lefeela. Ho bua ka sefapano ke bothoto ho ba yang timelong, athe ho rona ba yang phomolong ke matla a Modimo. Let us pray. Father, bless us with your word. We pray in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Ndakhe ndathi njeba nditshilo ndithi ndikhulela apha enkonzweni. As I have stated, I grew up here in the church. I grew up in the Assemblies of God. Ngikhulele apha Assemblies of God. I'm a third generation yenkonzo le. Ndisisizukulwane sesithathu ke sale nkonzo. So sikhule kushunyayelwa apha enkonzweni. When we were growing up, it was preached in this church. So we could see abashumayeli balapha assemblies. We could see the preachers of Assemblies of God Xa sekugqitya kufundwa ilizwi, that after the reading of the word, bacela kwalo ufunda ilizwi uba makathandaze. they would ask the one reading to then pray for the word. So we liked this. Siyayithanda ke loo nto. So nam ndayizama xa ndiqala ukushumayela. When I started preaching, I used to practice that. So nam ndathi komnye makathandaze Then I once asked somebody to pray for us awugqiba ukufunda izwi. just after reading the Bible. Xa ethandazayo When they were praying, washumayela laa vesi yampha emthandazweni. he's starting preaching my verse now. Phaa emthandazweni Right in that prayer they were preaching. ndazicingela uba inoba ndizawushumayela ntoni Nkosi yam. And now I was thinking, what am I going to preach now? From that day on Suka ngaloo mini, ndafunda I learned a uba laa lesson thenda mandingayiniki mntu le. that I don't give away that tender. Hallelujah. Ngo-2017 In 2017, ndandisekhaya le eMonti. I was in East London at home. So ndisebandleni. I was in the church, the local church. So njeba ndikhokela ibandla ndacela omnye umzalwane azokundingcwabela ndinomngcwabo. As I was the leader of the church, I asked another brother to come and conduct the funeral service Because I know ukuthi I'm not an evangelist mna. because ndiyasazi isiphiwo sam uba andinguye So umvangeli. ndicela umvangeli to come and azokundingcwabela. I asked an evangelist to come and lead the funeral. Wafika ke Arrived washumayela and he began to preach, ndakhubeka noko and I was offended slightly because washumayela yonke into because he preached everything. but he didn't preach the main message. Kodwa akayishumayeli eyona myalezo. Ukusukela ngaloo mini From that day forward, I decided ndaye ndathatha isigqibo ukuthi maybe it's time uba mhlawumbi seyilixesha loba ibandla that the church will call them back to the main message. silibuyisele kweyona myalezo walo. Amen. Amen. Kwesi sizukulwana nje sikuso nje In this generation of ours, sezininzi kakhulu izinto ezishunyayelwayo there has been a lot of things that get preached, but I'm worried. kodwa ndikhathazekile It seems as if kuba kuyabonakala ngathi siyijongela phantsi we are looking down upon i-main message the core message. And it becomes the cry of my heart. Iba sisililo sentliziyo yam For 8 years now, iminyaka esibhozo ngoku. I've been preaching one message. Mna ndishumayela imessage eyi-one. The message is the power of the cross. Myalezo wamandla wesiphambano. It seems as if we are moving, Kuba ngathi siya phambili, but it seems as if we are leaving the main message. kodwa sishiya ngemva wona myalezo. Abantu bethu Our people are running to the upper room, bayahamba banyukela ngentla kwigumbi langentla, but bashiya iCalvary. kodwa ngemva abayishiyanga iCalvary. Bashiya iCalvary. Bashiye iCalvary, they have left the Calvary. They are running for fire, Bayabaleka baleka umlilo, but they are leaving the blood. kodwa igazi bashiya ngemva. They are running for Pentecost. Ewe bafuna umoya, Pentecost. iPentecoste, But they are leaving Passover. kodwa iPasika bayishiya ngemva. How can you Kwenzeka kanjani get to Pentecost uba ufikelele ePentecoste but miss Passover? kodwa uyishiye ngemva iPasika? Before Pentecost, Phambi koba kubekho let's iPentecoste, go to Passover. makhe sibuyele ePasikeni. Before fire, Phambi komlilo, let's go to the blood. makhambe siye egazini. They speak in tongues, Bathethe izilwimi, but they are not saved. kodwa bona basinswanga. Woo! Praise God. So I'm here to tell you Ndizokuxelela it's time. Seyilixesha for the church uba ibandla to come back to the cross. libuyele esiphambanweni. We will have prophets, Sizoba nabaprofeti, we will have apostles. abapostile. We are going to have all the fivefold ministry giftings. I-fivefold yonke sizoba nayo. But those people, Kodwa abo bantu I wonder, ndiyazibuza, do they know the blood? bayalazi na igazi? Big gifts, Izipho ezikhulu, but the character is not changed. kodwa ikharektha yona ayiguqukanga. Because the only place Ngoba indawo inye nje where the character is changed, ekwazi ukuguqula isimilo. kusemthunzini wasemnqamlezweni. It is in the cross. The cross, Siphambano it changes your character. yiyo ekuguqula isimilo sakho. Woo! Now, bathandekayo bam, Beloved, I'm here just to talk about these few things nje. ngizothetha nje ngeento ezimbalwa. Andizuthetha ngento ezininzi, Not going to mention a lot of things. but I want to talk about the death of Jesus Kodwa ndifuna ukuthetha nje ngokufa kaYesu. because I know, Ngoba ndiyazi because that when we are moving, xa sishukuma sihamba we are living siyasuka a pillar sishiya intsika of the church. yebandla. We are leaving the center of the church. Sishiya eyona siphila yebandla. We are not short of preaching, Asishoti tu ngentshumayelo. but we are short of people who are preaching the power of the cross. Kodwa sishota ngabantu abashumayela amandla omnqamlezo. And I'm here to tell you, Sokuxelela namhlanje it's time seyilixesha to raise ukubana sivuse the cross of Jesus Christ. sivuse isiphambano In the church of Jesus Christ. apha ebandleni It's likaKristu. time for the cross. Lixesha lomnqamlezo. Paul says, Uthi Paulus, I was not called to baptize, andibizelwanga zokubhaptiza, but I was called to preach the gospel. ndibizelwe ukuzoshumayela ivangeli. He says to preach the gospel. Uthi ukushumayela ivangeli, And the gospel eli vangeli is the death, kukufa, the burial, ukungcwatywa and the resurrection of Jesus Christ. nokuvuka kaYesu Kristu. If you don't preach that, Uba oyishumayeli loo you are nto, not preaching the gospel. awushumayeli ivangeli wena. Amen. Let me say it again. Mandiyiphinde le nto. We have Sine to come back kufuneka sibuyele to the importance of the cross ekubalulekeni kwesiphambano in the life of a believer. apha empilweni yekholwa. Before you receive the Holy Spirit, Phambi koba ufumane umoya oyingcwele, you've got to be washed by the blood. kumele uhlanjwe ngegazi kuqala. Whoa. Now, Paul says, Uthi Paulos, I preach the gospel. ndishumayela ivangeli. I preach the death of Jesus. Ivangeli lokufa kaYesu, I preach the burial of Jesus. ungcwatywa kukaYesu, I preach the resurrection of Jesus. uvuso lukaYesu. Because Ngenxa yokuba Jesus died. uYesu wafa. I know, but guy, Ndiyayazi, beloved. this thing, amen, ayisamfumani kakuhle. This thing doesn't really attract a lot of It amens. has become a controversial message in the Ngoba church yinto nje eseyi-controversial kakhulu. that Jesus died. Kodwa uYesu hayi wafa yena. Njengoba usibona sithe nqwadala lapha nje, Seeing as sihleli apha gathering here. it's only because Jesus died. We are here because Jesus wafa. He died. Wafa. Jesus uYesu. died. uYesu wafa. I Wafa uYesu. know Ndiyazi you only feel power uba wena uva nje amandla. xa kusithiwa unemali ebhankini. Only when you have a bit of money in your But I'm pocket. here to tell you Ndizokuxelela the namhlanje. reality of power. Eyona nto ngamandla Jesus died. yinto yoba kwafa uYesu. Yo, What makes us to be alive today eyona nto isenza isiphile namhlanje is only because yinto yokuba nje Jesus oh died. kwafa uYesu. Kwafa uYesu. Yo, Woo! Usibona sinxiba amaqhina, seeing us looking all handsome in ties iingqondo zethu ziphelele. and with fullness of our minds. It's only because of one reason. Kusisizathu nje sinye. Jesus died. Kwafa uYesu. He died. Wafa uYesu. He died. Wafa. I mean Jesus, Eh, Ndithetha ngoYesu. the rock of ages. Idwala laphakathi. Jesus, uYesu he died. wafa. The Bible says Lithi iBhayibhile darkness ubumnyama came over the earth kwagubungela umhlaba because Jesus died. ngenxa yoba kwafa uYesu. The Bible says Lithi iBhayibhile the earth was shaken kwashukunyiswa umhlaba because Jesus died. ngenxa yoba kwakusifa I'm uYesu. here to tell you Zokuxelela le nto our lives ubomi bethu were shaken bashukunyiswa because Jesus died. ngenxa yoba kwafa uYesu. Namhlanje, Today we are saying we are saved sithi usindisiwe because Jesus died. ngenxa yoba kwafa He uYesu. died. Wafa. He died. Wafa. He died. Wafa. He died. Wafa. Jesus died. uYesu wafa. Wafa uYesu. Wafa uYesu. Wafu Yesu. He died. Christ died. Oh my God. Jesus died. Christ died. Wafa uYesu. One Friday. Ngelinye ilanga One ngolwesihlanu. Friday. Ngomnye ulwesihlanu. Hanging on the cross. Baye bambeka emnqamlezweni. He said, Wathi yena, Tetelestai. oh Nkosi yami, Kugqityiwe. it is finished. He died. Wafa. That's what Paul preached. Yile nto uPawulos wayeyishumayela. When you begin to speak Xa uqala ukuthetha ngeemfundiso zabapostoli, about the teachings of the apostles, Jesus died. uYesu wafa. Praise God. He said he died. Wafa. No. Paul says, Uthi Pawulos, I don't use eloquent words andisebenzisi mazwi abuciko because the eloquent words empties the power of the cross. ngoba obu buciko bubo buphuca umyalezo wesiphambano. Mhlawumbi le nto ibangela uba singaboni amandla omnqamlezo ebandleni. Maybe because we don't see the power of the cross in the church. Because it's only because our preachers have changed and turned into philosophers. Abashumayeli bethu baguqukile baba ngabantu nje ababahle ngamazwi. They have eloquent words. Ewe bona buciko bona. And eloquent words Ubuciko babo empties the power of the cross. bubo osubususa amandla esiphambano. Njengoba nifuna ukublowa ingqondo, Now nifuna your minds to be blown. you can't blow the minds of the people and they will experience power. Awukwazi ukuvuthela nje ingqondo zabantu bathi bafumana amandla. If you need the church to have power, Uba ufuna ibandla libe namandla, let's bring back the cross. masibuyisele isiphambano. Paul says, Paulos, I'm not using eloquent words. andisebenzisi buciko. When you hear me talking about the cross, Xa undiva sithetha ngesiphambano, cross, the abbreviation of the work of Jesus Christ. Kukushunqulelwa komsebenzi kaYesu So Kristu. when we say the cross, Xa ubona isiphambano, you must know kufanele wazi uba sithetha ngomsebenzi. that we are talking about the work. Ngoba isebenzile le ndoda. Ngoba this man has worked, man. uYesu Jesus Christ, usebenzile. he has worked. Okay, because now look. Verse number 22. Can you read verse number 22? Same. Yes. And Greeks seek wisdom. Yes. But we preach Christ crucified, a stumbling block to Jews and folly to Gentiles. Look at what Paul says. Khawumamele le nto ithethwa nguPaul. The chief apostle. Oyena mpostile Uthi uphakeme. umpostile. Uthi the apostle. Jews. Khethani Jews amaJuda. demand signs. Bona bafuna i-signs. They are looking for miracles. Bona bafuna imiqondiso. Jews. AmaJuda. And he says, Uthi the Gentiles wona ama-Gentile are looking for wisdom. bona bafuna ubulumko. Then he continues to say, Uyaqhubeka uthi but kodwa thina, us we preach Christ, thina sishumayela uYesu Kristu, And him crucified. Simshumayela esemnqamlezweni. And then he says, uKristu lo simshumayelayo. And he says, this Christ that you preach about, For those who are looking for a sign, kwabo abafuna imiqondiso, he becomes a stumbling block. Uba ngumqobo kubo. For those who are looking for wisdom, Kwabo bafuna ubulumko, he becomes foolishness. Uba bubudenge kubo. Christ crucified. UYesu ebethelelwe. Christ crucified Yesu ebethelelwe. Is a stumbling block Uba ngumqobo to miracle chasers. Kwabo bantu basoloko beleqana nemiqondiso nee-miracles. Praise God. Those who are looking for miracles, Abo baleqana nee-miracles. Jesus crucified becomes a stumbling block. UYesu osembethelelweni uba ngumqobo kubo. As you look at us coming to church, Njengoba usijonga sisize we enkonzweni. are not looking for miracles. Hayi asizangofuna We are looking for the miracle worker. Sizofuna yena umnini miracles. We are looking for Jesus. Sizofuna uYesu. Because I want you to know, Ngoba ndifuna wazi even if I don't get my miracle, noba andiwufumani miracle yam. but I got Jesus. Kodwa uYesu naye yena. Even if I don't get my miracle, Noba ndiyifumani miracle. but I got Jesus. Kodwa uYesu yena naye. I got Jesus. Ndinayo uYesu. Oh, hallelujah. Praise God. Then he says, Uthi those who are looking for wisdom, abo bafuna ubulumko he becomes foolishness. Uvele abe bubudenge kubo. Christ crucified UYesu osemnqamlezweni for the Greeks kumaGrike was foolishness. kumaGrike wayebubudenge. Because they've never seen Ngoba abazange babona or ever heard okanye beva God uThixo dying for his people. Esifa efela abantu bakhe. That's foolishness. Kubo ibubudenge loo nto. Even when you deal with Muslims, Noma sowudilishana namasilamsi, Muslims, amasilamsi they die for their God. Bayamfela uThixo wabo. But thina, But when you look at our us, God died for us. Owethu uThixo nguye owafela We thina. are different. Hayi thina sahlukile. The cross Isiphambano is making Christians siso esenza abaKristu to be different than any other religion. bohluke kuzo zonke inkolo. That's the only thing Yiyo yodwa nje that kuphela makes us different into esenza sohluke is that yile nto our God owethu uThixo died for us. ah wasifela. Eyi Nkosi yami. Now, he says Uthi he's a stumbling block ingumqobo for those who are looking for miracles. kwabo abakhangela nje miracles. If you come to church, Xa usiza enkonzweni, let me put it this way. Mandiyibeke kanje. If you were saved because of miracles, Uba wena usindiswe nje ngenxa yemimangaliso, we have to keep you kufuneka sikugcine ebandleni by miracles. ngaloo mimangaliso. It all depends on the way uba ungene njani. Kuyabonakala endleleni bana how did you enter? Uba ungene ngobulumko, If you enter through wisdom, we must always try to improve our wisdom, kusoloko kufuneka thina sisoloko sisiya phezulu ngobulumko bethu. Trying to impress you Sizama ukukudonsa so that we can keep you. Ukuze sikwazi ukugcina. But if ungene nge-way of the cross, Kodwa uba ungene ngesiphambano, hey, the cross brings you in sisiphambano siyakuthatha sikufake. And the cross keeps you. Sikugcine kwasona. We were saved Thina by sasindiswa. The power of the cross. Sasindiswa ngamandla omnqamlezo. Yo, The cross. Umnqamlezo Simnandi isiXhosa. Lasidonqula It uprooted us from sin. From izono. Oh, Xolina, jonga, thina us, I'm talking about us. sincothulwe We are uprooted ezonweni. From sin. Hayi hayi. Ndiyayazi ku-2025 I know what year it is, you are 2025. not talking about sin. Asithethi ngezono ngoku. Sithetha ngee-mistakes ngoku. Sesithetha ngeimpazamo qha. But I'm telling you, Kodwa ndiyakuxelela. njengoba ujonge thina wena, As you are looking at us, you must know mayazi le nto amandla omnqamlezo that the power of the cross intsincothu lezono. uprooted us from sin. Njengoba usijongile nje, As you are looking at us, sisindisiwe. we are saved. Let me tell you Ithi again, ndikuxelele futhi, thina us, we sisindisiwe. are saved. Hey! Thina Us, we are sisindisiwe. saved. We are saved. Uprooted. Wasincothula ezonweni. Rooted us from sin. The message of the cross Umyalezo womnqamlezo purifies the church. uhlanza ibandla. Ukuze sikwazi ukudilishana nemeko yesono. For us to be able to address the matter of sin. Ngeke udilishane nayo ngobulumko. You won't address it with your wisdom. The only cure for sin Elona khambi lesono is the cross of Jesus. sisiphambano sikaYesu Kristu. Oh, hallelujah. Amen. Now, I want to finish. Look, he says, Uthi then thina, he says, but to those who are called, kodwa kwabo ababiziweyo both Jews and Greeks, amaJuda namaGrike Christ, uKristu the power of God amandla and kaThixo the wisdom of God. nobulumko bukaThixo. Which means Loo nto ithetha ukuba in the house of God, apha endlini kaBawo there are two perspectives. zimbini iindlela zokubona izinto. There are people, Kukho abantu when they see the cross, xa bebona umnqamlezo they see the foolishness of. babona ubudenge bona. And then in the same house, Kwakule ndlu inye there are people, kukho abantu when they see the cross, athi xa bebona they umnqamlezo see the power of God. babona amandla kaThixo. And it's not only the power, Nothi nje amandla odwa, but the wisdom of God. amandla ehamba nobulumko bukaThixo. God Thixo is wise. unobulumko uThixo. In order for you to know how wise God is, Ukuze umazi ubulumko bakhe, look at the cross. khawujonge isiphambano. The cross Isiphambano is the wisdom of God. sibubulumko bukaThixo Because God ngoba uThixo came down wehla to emazulwini, the people wehlela ebantwini, that betrayed him. ebantwini ababemngcatshile. Yo, He took off wakhulula, the robe of righteousness. wakhulula ingubo yakhe yobungcwalisa. And then he says, I'm coming down. Wathi ndiyehla ndiye emhlabeni. To the 14th generation, he came. The 14th generation weza. When he got here, Xa efika apho, God is wise. uThixo unobulumko. Praise God. That Jesus, Ba uYesu he said, uthi give him the name mnike igama and call him Jesus. umbize Yesu. The name Jesus, Igama elithi Yesu it means lisho ukuthi he will save his people uzawusindisa abantu bakhe, from their sins. uzobasindisa ezonweni zabo. Eligama lithi Yesu, The name Jesus he was not named by Mary. zange athiwe nguMaria, He was not named by his earthly father who's called Joseph. engazange athiwe ngutata wakhe osemhlabeni He was onguYosefu. named by God. Wathiwe nguye nguThixo And uqobo. God said, Uthi uThixo his name eli gama will be saved and delivered. lizawusindiswa liphinde likhulule. Igama lakhe This name nguYesu. it's Jesus. Eli gama lithi Yesu And this name lithetha Jesus uyasindisa means he is able to save aphinde akhulule. and also deliver. uYesu lowo. We are saved, Sisindisiwe. but we are also delivered. Saphinda sakhululwa. Ipackage yethu Ipackage, our package yokusindiswa kwethu. of being saved. We are saved and delivered. Sisindisiwe sakhululwa. The day I was saved, Ngalaa mini ndandisindiswa that's ngayo. the day I was delivered. Yimini endandikhululwa ngayo. I know. Ndiyazi. I know you are stuck somewhere. Ndiyazi ukhona apho uxinge But khona. I'm here to tell you. Ndizokuxelela. He took your sins away. Wazithatha izono zakho. And he took your curses away. Wazithatha iziqalekiso On the zakho. same day on Calvary. Ngalaa mini yaseCalvary. You are free. Wena ukhululekile. You are free. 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 Ukhululekile. Khululekile. Okay. I told you. Ndinixelele. I've been preaching this for 8 years now. I've been preaching this for 8 years. Dala ndishumayela iminyaka esibhozo. So there's a lot of things that are coming to my mind. Zinintsi izinto ezizapha engqondweni yam. In so much that now I'm leaving my notes behind. Ngoku sendide ndishiye nee-notes ndizishiye ngemva. Let me tell you this. Mandikuxelele le nto. When Jesus Ngoku uYesu came, efika, they took him bamthatha, to beat him. Bamthatha beyombetha. So when they were going for he was going to be beaten. Ngeli xesha ehamba eyobethwa. As you know, they have a whip, they called it a cat of nine tails. Benalaa mvubu yabo bayibiza kanjalo. So, babembetha ngayo ke. Hitting him with that That's why whip. Umculo wesiXhosa sithi wakrazulwa ngenxa yami. That's why we have that song that says He wakrazulwa was ngenxa not yam. only beaten, but he was scorned. Wayengabethwanga nje, wakrazulwa. Now, this is where the amazing thing happens. Nantso yena mmangaliso. Uyaguqa. He kneels. Bambophelele. They tied him. So they are beating him. Bayambetha. The one who is beaten Lo obethwayo has the power. Unamandla. He has all power. Unamandla onke. He is the almighty God. UnguThixo onamandla onke. But ngoku uyavuma ukubethwa. But he's allowing himself to get a beating. Lo ubethayo, The one who is beating, amandla obetha the power of beating, uwafumana he is getting them from the one who is beaten. From the one obethwayo. Yo. Lo ubethwayo The one who's being beaten unika amandla lo ubethayo. Is giving the power to the one who's beating. Oh, ndithetha ngoYesu. Ah, this is Jesus I'm talking about. Ngongathi uthi betha It's like he was cheering them on. "Beat me." Because he knows Ngoba wayazi engqondweni yakhe in his mind uIsaya sebhalile. That Isaiah had written. Yo, Wathi uIsaya and said, ngemivumbo yakhe "By his stripes saphiliswa. We were healed." So betha. Bring it on. Betha. Bring it on. Yo, Betha. shaya. I want to heal somebody. Ndifuna ukuphilisa umuntu. Betha. Shaya. I want to heal somebody. Khona umuntu endifuna umphilisa. So they bambetha They hit him for your healing. Ukuze wena uphile. Let me say it again. Mandiyiphinde le nto. Bambetha Bamshaya for your healing. So that you may be I healed. don't know Andiyazi how sick you are. uba wena ugula kangakanani. Kodwa wavuma. Kodwa ndiyazibona he allowed himself. Betha. Shaya. It doesn't only heal physical bodies. Akaphilisi nje imizimba le yenyama. But he also heals broken hearts. Uphilisa neenhliziyo eziphukileyo. If you have a broken heart, Uba inhliziyo yakho bring iphukile, it to him. Yizise apha kuye. By his stripes, Ngemivumba we are healed. Siphilisiwe. Bambetha. They hit him. Bamkhulula. They undressed him. Bamthatha bamsa phambi kwabantu. They took him and put him in front of a crowd. Yabuza le ndoda umbuzo. Omnye wabuza umbuzo. And one is asking a question. Umise noBarnabas. You are standing with Barnabas. Please man, even if you like the names of the Bible, Noba uyawathanda amagama aseBhayibhileni. Please don't call your child Oh, Barnabas. ungade umthi uthi nguBarnabas umntanakho. Okanye uthi nguJezebel yabona. Okanye umbize Jezebel umntanakho. Manje usithi Jezi, Jezi. Hayi, Jezi. Ayizusebenza. No, that's not going to work. Bamise noBarnabas. Standing with Barnabas, Kuthiwa makukhethwe. And they are telling the crowd to choose, to pick. And the Bible says Lithi iBhayibhile. bathi abantu The people say, Khulula Set this one free. uBarnabas. Set Barnabas free. They know Barnabas. Bayamazi uBarnabas. Barnabas is a killer. UBarnabas ngumbulali man. So release our killer Khululani lo mbulali wethu. and kill the one who gives life. Nimbulale lona onikeza impilo. And Barnabas uBarnabas was saved before Jesus could die. Wasindiswa yena ukuze kufe uYesu. Endaweni kaBarnabas In the place of Barnabas, wafa uYesu. yeah, Jesus had to be the one dying. Wena And you, usacinga ndithetha ngoBarnabas. you think I'm talking about But Barnabas? I'm here to tell you, Kodwa ndizokuxelela. endaweni In kwaBarnabas the place of Barnabas, kwangena uYesu. Jesus came in. He died in my place. Wafa endaweni yam. He died in my place. Wafa endaweni yam. Mighty God. The innocent for the guilty. Ongenacala wafela onecala. The divine substitute. Oh, i-substitute yasemazulwini. Wangena endaweni yethu. He took our place. We should have died. Sithe bekumele But he sifile. got into our place. Kodwa yena fika wangena endaweni yethu. Nkosi yam. My God. Waphakama. Bamkhupha. They took him out. Bathi makabethelelwe emnqamlezweni. But he crucify him. Bambeka umnqamlezo phezu kwakhe. Put a cross on top of him. Wahamba. And he left. Ithi iBhayibhile The Bible says wahamba esiwa he was stumbling and falling esindwa ngumnqamlezo. with the cross heavy on his back. Isono sehlabathi sonke The sin of the entire world siphezu kwakhe. on top of his shoulders. Wahamba esiwa. Stumbling and falling Abeke idolo phansi. with his knee on the floor, on the ground. Acinge ngam emdantsane. He had me in thoughts in Tanzania. Aphakame. And he would stand up Aphinde ahambe. and he would take on again. And put his knee down. Aphinda abeke idolo phansi Esindwa ngumnqamlezo. with a cross on his shoulder. Acinge ngam emdantsane. But he would think about me in Tanzania and he would stand up. Uthi oculayo The psalmist says, when he was on the cross, ngexesha esesiphambanweni, I was in his mind. ndandisengqondweni yakhe. Bathandekayo bam, My beloved, we have a beautiful story. thina sinebala elihle. We have a beautiful heritage. Sine-heritage inkcubeko enhle. Our God died for us. UThixo wethu wasifela. When he was dying, Ngelaa xesha sifa, he had you in his mind. wayenawe engqondweni yakhe. Eyi Nkosi yam. Wayenawe engqondweni yakhe. Wahambe siwa. Stumbling and falling. Mandiziyeke into ezininzi. Let me leave a lot of things. Wafika And he got there. entabeni engabiyelwanga. Wafika entabeni at the mountain. Wafika. He got there. Bamthatha. He took him. Bamvula izandla. They took his hands, Bembeke phezu kweplanga. laid himself on top of the wood. Bamvula izandla. They spread his arms. Sakhala isikhongwane. And then they nailed him. Yaphakama ihamile. A hammer, Yaphinde ihamile yawa phansi. they hammered him. Sanqo. Bathi xa begqiba kumbetha, After beating him up, izandla zivulile with his hands stretched, ngezikhonkwane bembambile, held by the nails, ezinyaweni inyawo bezidibanisile, and his feet were together. babethelela isikhonkwane esinye. They nailed one big nail Let on me his say it feet. again because awuyivanga mos. The hands were open Izandla zazivuliwe. as if he's saying, Ngongathi uzama "Zani ukuthi, kum nonke come all of you, nina nisindwayo ngumthwalo. you who are heavily burdened. I will give you rest." Ndizawunika ukuphumla. And even this morning, Nanamhlanje ekuseni his hands are still open. zisavulekile ezo zandla zikaYesu. Yizani kum nonke. Come all of you. Come all of you. Nkosi yami. Inyawo And his feet, bazidibanise. they were put together. Because ngeke ukwazi uba ngumzalwane Ngoba you cannot be a real brethren with your legs open. xa inyawo zakho zivulekile. One leg in the church and one leg in the world. Elinye inyawo lisenkonzweni, elinye lisezweni. Inyawo ziyadityaniswa mandiniyeke. We put our feet together. And the devil made a mistake. Eish, wenze phutha usathana. The biggest mistake of his life. Elona phutha lenziwa ngusathana. Wafuna ukuhlekisa. He wanted to make a mockery. Akwaba I wish wayemiyeke phansi. he would have left him there on the floor. Imistake kaSathane Elona phutha lenziwe ngumtyholi. into yoba wafuna ukwenza idisplay. Wayefuna nje ukubukisa ngaye. Akayazi And he did know that uYesu into yoba Jesus ngobunye ubusuku on that night, kwafika kuye uNicodemus. Nicodemus came to him Wathi uYesu kuNicodemus, and said to Nicodemus, uba Nicodema if Nicodemus, bakhe bandiphakamisa they raise me, ndizawubatsala. I will attract them. So uSathana So the devil, wacinga uyahlekisa. they thought he was making a mockery of him. Zangayazi They did not know. that when you lift him up, Ukuthi xa umphakamisa, uyamphakamisa you are raising him up. ukuze mna ndimbone. That I could see him. Xa sendimbonile, Once I have seen him, nothing can take me away from him. ayikho into ongayisusa kuye. Njengoba usijonge silapha nje, As you are looking at us, asiziswanga ngamandla entshumayelo we yomvangeli. were not brought by the preachers preaching. Simbonile, We have seen him. We have simbonile, seen him. Hayi simbonile. simbonile. We have seen him. Njengoba usijongile nje, As you are looking, into yobana thina that us, asinoba sajika mntanam. we can never turn back now. Because we Simbonile, have seen him. Ah, we have seen him. simbonile. We have seen him. Ningasiphatha kakubi You can treat us anyhow kule cawa yenu. in your own local We churches. don't mind. Hayi asinangxaki. Sizawuphinda singene ngala mnyango We were gonna enter through that ngoba same door. thina Because we simbonile. have seen him. We have seen him. Ngeke ube sasiqhatha futhi. You can never deceive us anymore. Uyawuqhatha abantu Ah, you abangambonanga will deceive the ones that haven't seen him. kodwa thina simbonile. Because we have seen him. Bamphakamisa, They raised him. wafela. And he was raised. Nam ndambona. Even I saw him. I saw him. Eh! Hey! Into ebangela uba ndehlukane nesono, into ebangela ndehlukane nesono, What made me to leave the sins? ndimbonile, It's because I saw him. I ndimbonile. saw him. Oh, Ndimbonile. yo. Simbonile, We have seen him. simbonile. We have seen him. Umahluko wethu, The difference with us simbonile. that we have seen him. We saw the King of Glory. Sayibona inkosi yenkazimulo. We saw the Lily of the Valley. Sayibona inkazimulo. We saw the great I Am. Sambona umkhulu ongakimi. We didn't come here to join the church. Hayi asizangojoyina nkonzo apha. Simbonile. Size kuba we have seen him. My God. Sizange zosayina forms la. We are not here to complete forms. Uthe gqi kuthi He just appeared to us. sambona. And we saw him. Xa And simbonile when we saw him, wasitsala. he began to pull us with. He pulled us. We owe no one anything. Hayi akekho umuntu esimkolotayo. We were not pulled by you. Hayi asidonswanga nguwe apha. Uba nguwe owayeshumayela. Uba you were the one preaching on that day. You were being used. Wena wawusetyenziswa. Hayi hayi hayi. Anditsalwanga nguwe apha. Ah, you didn't pull me in here. You didn't pull me here. Uthi xa ethetha He says when he speaks, abo basesandleni, those who are in the hand, I will never lose them. andisoze ndilahlekelwe ngabo. Ungazama You can try uba mandimshiye uYesu, to leave God. ngekhe ndimshiye. Kodwa me, I won't leave him. Ndisesandleni. I am right on his hand. Uthoculayo A psalmist says, esandleni somsa in the hand of his grace, siyagcinwa we are being kept. noba kungathi. No matter what. Hey! Siyagcinwa. Jongani bangcwele bam. Look, my beloved. I don't know time. I don't know time. Andilazi But let me ixesha. give you three things and then sit down. Kodwa makhe ndizimenshine into ezintathu. So he died. Wafa. Then let me give you three results of his death. Mandikuxelele iziqhamo ezimbini zokufa kwakhe. Just three and then I'll sit. Ndizawubetha zibe ntathu ndihlale. One, Eyokuqala, he died wafa to forgive ukuze axolele, our sin. axolele izono zethu. I know Ndiyazi for this generation uba kwesi sizukulwana that doesn't have power. loo nto ayisenamandla. He forgave my sin. Waxolela izono zam. Xa isithi uxolela izono, When it says forgiveness of sin, it doesn't mean we were not guilty. ayithethi uba sasingenatyala. Kuxolelwa umuntu oguilty. It is the guilty one that gets forgiven. We were guilty on our sin, Thina sasinetyala lezi zono zethu. but he forgave our sin. Kodwa yena wasuka wasixolela ezi zono. The Bible says Lithi iBhayibhile, he even chose to forget it. wade wakhetha futhi ukuyixolela aphinda ayilibale izono. Ungamkhonzi uThixo nge-guilty conscience. Don't serve your God ngesazela nje. You are forgiven. Wena uxolele. It doesn't matter Akunandaba what you have done. noba wenza It ntoni. doesn't matter Noba what sin you have done. sesiphi esizono usaziyo usenzileyo. You are forgiven. Wena ungoxolelweyo. There is no problem on earth Ayikho ingxaki emhlabeni that heaven have no solution about. engena solution evele. So you are forgiven. Wena ungoxoleleyo. Two, Okwesibini, he said, sagwetyelwa, justified. sagwetyelwa, sajustifyelwa. We're justified. Maybe let me go for sanctification first. Mhlambi mandiye kule Yokungcwaliswa. yokungcwaliswa. Let me just first go to ukungcwaliswa kuqala. Let me start with the sanctification first. So you are forgiven, Uxolelwe, then you are sanctified. ungcwaliswe. To be sanctified Ukungcwaliswa is to be made holy. kukwenziwa ngcwele. It has nothing to do with your performance. Ayinakwenza nokuba uqhuba kanjani wena. It has everything to do with the performance of Christ. Inokwendlela nondlela uThixo aqhuba ngayo yena uKristu. It's not about your work. Ayinako kwenza nomsebenzi It's wakho. about the work of Jesus Christ. Inokwenza nomsebenzi kaKristu. You are sanctified. Ungcwalisiwe. You have been made holy. Wena wenziwe ngcwele. Okay. Let me say it again. Mandiyiphinde. You have been made Wena wenziwe. holy. Wenziwe ngcwele. You didn't perform to be holy. Akho nto uyenzileyo ukuze ufumane obu bungcwele. You were made holy. Uyenziwa ube ngcwele. Your performance Ah, le nto oyenzayo wena is the result of the holiness of God. yenziwe ngenxa yokuba uThixo engcwele. The holiness of God in your life Ubungcwele bukaThixo ebomini bakho will result on you doing right. buzawuhlala kuwe uba bukwenze wenze okulungileyo. Niyandiva nje? Do you hear this one? You were made. Wena wenziwe Holy. wenziwe ngcwele. The last one, Eyokugqibela you were justified. uye wagwetyelwa. Yeah, this one is a difficult one to understand Inobunzima ke lena ukuze uyiqondisise. because xa sithi you are justified, Ngoba xa sisithi wagwetyelwa we mean sithetha uba it's as if you didn't sin. kuba ngathi wena awenzanga cala, awunacala nje. Ukufa kukaYesu. The death of Jesus. Wena uzazi izono zakho, wena uyazazi izono zakho. You know your sins. But ukufa kukaYesu But the death of kukwenza Jesus ingathi wena zange wone. has made you to look like you have never committed any sin. Let me give you this way. Mandikunike ngale ndlela. Uba Umntu wenze mhlawumbi umntu noba yi-house breaking noba yintoni, umntu wenze i-crime. Uba mhlawumbi bukhona noba mhlawumbi ubudlobongela obunjani obenzileyo. Mhlawumbi umntu wenze i-crime against you. Umntu wenza obo budlobongela benza kuwe. Ubaleke uye police station. You run to the police station. Uvule i-case. Uyobavulela i-case. And then umntu lo abanjwe. And then they arrest that person. And then kwenzeke into yoba kufuneka niyoappearishe court. And it happens that the court date arrives and you have to go. Then lo mntu lo, This person, nam ndiyithetha le nto according to Mkhwanazi bathandekayo. Lo mntu lo this person, abribe, ahambe ayobhatala itshotshho. Yes, abribe. Noba ubribe i-magistrate le. Bhatala itshotshho kumantyi. Isuke ku-magistrate mhlawumbi iye emapoliseni le bribe. Yehle ke le bribe from magistrate down to the police. Kulahleke idokethi. Then the docket gets lost somehow. So xa kufikwe court, When the court date comes, athi umantyi, the magistrate will say, asikwazi uqhuba we cannot proceed ngoba kulahleke idokethi. because we have lost the docket. Hey, Nkosi yami. Lilahlwa yintoni idokethi? What caused the docket to be lost? Yinto yobana banyotyiwe. It's because they were bribed. So ummangaleli xa efika, So the one who put the case, it comes, the victim comes. Ufika lingekho They cannot find the docket. idokethi. Docket is lost. Ujustified. Ukugwetyelwa. Kukhona indoda There is a man, eh, eyathi ngelilelayo igazi that says, by my own blood, eh, yangena kwingcwele yengcwele. he went into the holy of holies. Ngelo xesha ndibolile ngamatyala. While I was rotten of my sins, Ummangaleli wam umtyholi uSathana my accuser, the devil, knows uyazi that I'm guilty as charged. uba nandinetyala njengoba kubekiwe. Kodwa kwangena indoda But this man came. yangena etroneni He came into the throne. yaya kumantyi He went to the magistrate iphethe ibribe carrying a bribe eligazi layo of pride, which is his blood. yalibeka phambi koThixo. Put it right in front of God. Lalahleka idokethi. And the docket was lost. Ngoku Right now, justified. ndigwetyelwe mna. There is no record of my sin. Alikho irekhodi lezibi zam. Ndigwetyelwe. I am justified. Lahlekile idocket. Lalahleka idokethi. The docket was lost. There is no record of my sin. Ayikho irekhodi lezibi zam. I am free. Khululiwe. I am free. Ndikhululiwe. I am free. Ndikhululiwe. There's no record of my sin. Alikho irekhodi lezono zam. Church, Bandla, I'm trying to say to us, yile nto ndizama ukuyenza. this is where our power lies. Kulapho amandla ethu akhoyo. He died. Wafa. He died. Wafa. And if we can bring back this power, Uba singabuyisela lamandla, we are going to stop to be like a social club, but we'll become a church. Kulapho sizawuphela khona uba indawo yobutha siqala uba libandla. Sasifuna ukhompyutha neJulayi ngoku. Sasifuna ukhompyutha namahashe aseThekwini. Sasifuna ukhompyutha neJulayi ngoku ngendlela esiqhuba ngayo. We are competing with all these worldly events now. We are trying to be an event management group ngoku. Sizama uba liqela nje le-events ngokuthina. We are competing who has a better event than another. Sizama ubana ngubani one-event enhle We yabanye. are no more church. Hayi, asiselo bandla ngoku. But I'm here to tell you, Kodwa ndizokuxelela, God is raising up a generation. uThixo uvusisa isizukulwane. I proclaim and I declare Ndiyamemezela kule ndawo God uba uThixo is raising up a generation uvusa that isizukulwane will bring back the cross to the church. ezawubuyisela isiphambano That the ebandleni. church will be church. Ibandla lizoba libandla. The church to be church. Bandla luba libandla. Can we stand on our feet? Sime ngenyawo. Remember, I'm not an evangelist. Khumbula ndinguye umvangeli. I don't know where to close. Andikwazi ubana ndivale ndawoni. But I'm going to close with this one. Kodwa mandivale ngale ndawo. My grandmother. Umakhulu wam. My grandmother. Umakhulu wam. When we were going to school, Ngexesha sisiya esikolweni growing up, sisakhula. I have two grandmothers, Musa. Babini ke oomakhulu bam, Wakulo mama, ngwakulo tata. maternal and paternal. Lo wakulo tata ma, The paternal one, was saved later. yena wasindiswa mva. So when sikhule thina engasindiswanga. When we were growing up, she was not saved yet. So wayesithi xa sibheke esikolweni, When we would be heading to school singabazukulwana bakhe. as the grandchildren, Mhlawumbi seven of us mhlawumbi sibasixhenxe so, sihlala naye. we were living with her. Before we go out of the door, Phambi koba siphume she sesikolweni, will stand at the door. wayesima emnyango. Ephethe andazi wena uyasazi ke wena nina ama-2000 aniyazi mani isipoponi. Carrying a Poponi. container. Container. Yeah, carrying a container. Now le container yakhe And esisipoponi, sinamafutha ehagu. it had the pig's fat. Yes, sinamafutha ehagu. Manqatha yakho. Ahla ame phaa. She would stand there Xa siphumayo on our way out. asithambise ngamafutha ehagu. She would then anoint us with that fat. Because she was thinking Kuba yena wayecinga uba oothikoloshe esikolweni that the tokoloshes we're going to find at school, sizawukhuselwa ngala mafutha ehagu. this fat is going to protect us. Asithambise sihambe. Then we would make our way to school. Kodwa umakhulu But the other grandmother, no yena lo this one, this same, wasindiswa. she got saved. Xa esindiswa When she got saved, akayeka she didn't stop ukumpa emnyango standing at the door xa sisiya esikolweni. when we're going to school. Kodwa xa sisiza But when we would approach the door, akaphethanga. she would not be carrying anything this time. Xa udlula kuye When you pass her, athi ngegama likaYesu. she would say, "In the name of Jesus." Agqithe omnye athi ngegama likaYesu. In the name of Jesus. Ngegama likaYesu. In the name of Jesus. Ngegama likaYesu. In the name of Ngoba Jesus. wayekholwa Because she was believing that this name has power. that this man, le ndoda le inamandla. This name has power. Eli gama eli linamandla. Hey, church, Bandla likaThixo. we don't believe in the anointings of the apostle. Asibelieve nje ekugcobeni labapostile. We don't believe in the anointing of the bishop. Not kuba bishop. We don't believe in the anointing of the pastor. Not kugcobo lwabafundisi. We believe Sikholelwa. in the name Sikholelwa egameni. that is above every name. Igama elidlula onke The amagama. name of Jesus. Igama likaYesu. Ningayijiki le nkonzo. Don't turn this church Siphele ngoku sithemba egcobeni lomntu. and end up But to ngoku someone. But now sithemba igama elinamandla. we trust the name that is powerful. Orlando, Orlando, can you shout Jesus? khanikhe nimemezele Jesus. Can you shout Jesus again? Jesus. Can you shout Jesus? Jesus. No. When you are afraid, Xa usoyika, can you shout Jesus? Jesus. When the enemy comes in like a flood, Xa lufika utshaba, can you shout Jesus? Xa bekwenzela amayelenqe emsebenzini, when they are making schemes at work, bekwenzeka amayelenqe emsebenzini. can you shout Jesus? Jesus. When your kids are on drugs, Abantwana bakho besiziyobisile. can you shout Jesus? Jesus. Igama likaYesu. Linamandla eli gama. This name is powerful. This name is powerful. Linamandla eli gama. It's powerful. Xa usoyika, When you are in fear, can you shout Jesus? Jesus. At the mention of his name, Ngobizo nje legama lakhe. the demons, they tremble. Onke amadimoni ayangcangcazela. Can you shout Jesus? Jesus. Jesus. My God. Gama lika Jesu. Oh Jesus. Gama lika Jesu. Gama lika Jesu. Jesus. Gama We don't have oil. gama lika We don't have water. gama lika Jesu. We don't have ropes. Jesus. We don't have salt. We don't have soap. Gama lika But all that we have, saninika yona. Can you shout Jesus? Jesus. Jesus. Hey Nkosi yami. Kuqhawuka izibopho ezinzima. We are breaking all chains. Can you shout Jesus? Jesus. Hey Nkosi yami. Jesus, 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 Jesus. The name of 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 Jesus. Name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Yo, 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 Jesus. yo. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus The name of Jesus. is a strong tower. Oh. Intaba ephakeme. Is a strong tower. Intaba enamandla. The righteous Abangcwele. babalekela kuyo. They run to it. Baleka! They let go. Baleka! Run. Baleka! Run. Run. You have a hiding place. Unendawo yokuzimela. Yo, You have a hiding place. unendawo yokuzimela. If you are here, Uba ukhona, you've never received Jesus wena zange wamamkela uYesu. as the Lord and Savior of your NjengeNkosi life. nomsindisi wempilo yakho. Before I sit down, Phambi koba ndihlale phansi. baleka! Run. Run. Let me invite you. Mandikumeme. If you've never received Jesus, Uba wena zange wamamkela uYesu this morning, namhlanje kuseni. wherever you are, Noba uphi, you can raise your hand and say, ungasiphakamisa isandla Please, sakho. Mfundisi, Uthi my pastor, can I receive Jesus in my life? ndifuna nami uzamkelela lo Yesu. Can I just receive Jesus in my life? Phakamisa isandla sakho nomkele lo Yesu. Even if Nokuba you've received him a long time ago, wawukhe wamamkela mhlawumbi kudala, but because of many things, kodwa ngenxa yento ezininzi wacheshela morago. you reversed a bit and stumbled. He will not ask you where you are from. Hayi akazukubuza mvelaphi yakho. Gama likaJesu. You can just raise your hand Nawe ungasiphakamisa isandla sakho. and say, I need Jesus in my life. Uthi ndiyamdinga lo Yesu empilweni yami, Come. mighty God. Hallelujah. Don't worry about us. Ukhona omnye, is there anyone? Don't worry about us. Come, come, come. God bless you. God bless you. Khawuleza baleka uze Captain, ngaphambili, Captain. baleka uze ngaphambili. Come, come, come. Baleka uze ngaphambili. Come, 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 come. Thank you, Jesus. Come, come, come. Don't stop clapping Let's your come on, hands, come church. Run, run, run to the front. Run to the front. Run to the front. Just come, just come, just Iza come. ngaphambili. Just come, just come. Come to the front. Come, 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 come. Keep coming, keep coming, Keep keep coming, coming. keep coming. Keep Keep coming. coming, keep coming. Keep coming, keep coming. The name of Jesus. Keep coming. The name of Jesus. The name of Jesus. If you want to know Assemblies of God, Uba ufuna ukwazi nge-Assemblies of God, back to God. This is the heart of the Assemblies of God. yiyo le inhliziyo yebandla lase-Assemblies. You, Okabashibaya. This is the heart of our church. Yiyona nhliziyo yebandla lethu le. I'm praying to God Ndiyathandaza kuThixo as we celebrate 8 years. ngoba nje sibhiyozela i-8 years. 8 is a number of new beginnings. U-8 linani leziqalo. I wish we can come back to the cross. Ingathi singabuyela esiphambanweni. For the last time, Okokugqibela ngoku. if you are still there, Uba mhlawumbe usakhona pha phansi. don't worry about us. We will wait. Hayi ungakhathazeki sizokulinda. If you are still there, Uba usekhona you want to receive Jesus. ufuna ukwamkela lo Yesu. You can feel the Holy Spirit Uyamva umoya oyingcwele. pulling the strings of your heart. Nanku uthetha nenhliziyo yakho. Please come. Yiza ngaphambili. Please come. Sikulindile. Please come. Silinde wena. I'm just waiting for you. We are waiting for you. You are loved by God. Uyathandwa nguThixo, iza ngaphambili. Just come. Don't worry about us, as I've already said. Hayi, ungabi nangxaki nathi, iza ngaphambili. Can we shout Jesus for the last time? Jesus. The strongholds of the devil are shaken. Name of Jesus. Can you shout Jesus again? Jesus. Name of Jesus. The name of Jesus. I would ask the elders to come. Can we sing something? Akhazimula. Let's worship the Lord. Jesu. Just worship the Lord. Elenga wathi kuphelele, kufeziwe. Baba, siyabonga. Wakhazimula, wakhazimula uJesu. Jayelenga, elenga wathi kuphelele, wathi kufeziwe. Baba, siyabonga. Haleluya. Ndizacela nenze lo mthandazo after me, please. Ngegama leNkosi Yesu. Nkosi Yesu, Nkosi Yesu, ndiyabulela ngokufa kwakho. Ndiyabulela ngokufa kwakho. Ndiyabulela ngegazi lakho elaphalalayo Ndiyabulela ngegazi lakho elaphalalayo ukuze izono zam zixolelwe. Ukuze izono zam zixolelwe. Ndiyakholwa ukuba wafa, Ndiyakholwa ukuba wafa, wabuya wavuka kwabafileyo wabuya wavuka kwabafileyo ukuze ndivuswe kanye nawe. Ukuze ndivuswe kanye nawe. Namhlanje xolela izono zam, Namhlanje xolela izono zam, undenze umntwana wakho undenze umntwana wakho egameni likaYesu. Egameni likaYesu. Hallelujah. Okay, ndizawuthandaza ke. Don't follow me now. Lord, in the name of Jesus Christ. Halabosha kalabosata. Hallelujah. Siyabulela Nkosi ngokuzalwa kwakho. Sibulela Nkosi ngokufa kwakho. Sibulela ngesiphambano. Baba ongcwele othandekayo. The devil got confused. Azangazi ukuthi akufanelanga uye esiphambanweni. Wacinga uba ngokuya kwakho esiphambanweni, that will be your end. Kodwa Nkosi, plan yakho yokusindisa umuntu akazange ayithole ukuba izohamba phi. Siyabonga ke Nkosi nabo abantwana bakho bazinikela kuwe. Igazi likaYesu malenze umsebenzi opheleleyo ezimpilweni zabo. In the name of Jesus. Thixo wethu namandla wonke, Bawo othandekayo, siyabulela umsebenzi we-justification. Bawo, sewenziwe ugqityiwe ezimpilweni zabo by the blood of Jesus. Ngokuba bekuvumile, siyabonga Nkosi, qhubeka inkosi nempilo yabo, sibanikela kuwe ngokukholwa egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Sicela ke bazalwane nibakhokele niyobanceda, please. Abanebhayibhile zabo mhlawumbe esitulweni or your purse ofuna uyilanda, please, sicela uyilande, but bazoshesha babuye nana abazalwane, sicela nibalandele. Esivulela, sivulela indlela.